Bonan tageron. Mia nomo estas Federico Gobbo, kai mi estas la speciala profesoro pri interlinguistico kai Esperanto en la Universitato de Amsterdamo. Bonan tageron al ciui. Mi estas Davide Astori, kaj mi profesoras pri ĝenerala lingvistiko ĉe la Itala Universitato de Parmo, kie mi interalie instruas ankaŭ interlinguistikon. Mi interesiĝas ekde jaroj al lingvoplanado kaj esperantologio. Mi instruas interlinguisticon kai esperanton en CTU Universitato in Nederlando ecte iaro 2014 kai antaue mi ancau instruis la sama in faco in la Universitato de Torino en Italio. Mia base curso per generale linguistico, per esempio, studeblas en la itala, en la angla, kai en esperanto. Buon chance, mi Kai la collego, kai amico Davide Astori, successis malfermi Erasmus plusan interchangion pere de quo ni instruistoi professoroi povas visiti unu la alian por doni alian vidpunkton pri interlinguistico kai Esperanto alla respectivai studentoi. Mi estas felicia kaj honorata partopreni la Erasmusan interŝanĝon kun Amsterdamo. Dum la lastaj jaroj ni kune organizis tre interesajn aferojn. Kaj mi certas, ke en estontece atendos nin novaj kaj riĉaj eventokazoj. Compreneble, dum la pandemio ne estis eble occasigi fisican interchangion. Do ni havis la ideon pretigi citiun videon cun niai studentoi, tiel che ili povas presentigi al la esperant parolanta mondo. El cora in amica in saluto in al vi Federico, cai al viai el starai che studentoi. Gis. Dankon Davide kai elcora in saluto in ancao al vi. Mi volas nur diri fina noton antau ol doni la vizon al niai studentoi. Consideru che ciui niai studentoi en Amsterdamo kai en Parmo estas comenzantoi. Do, mi subtitoligis, subtextigis ciun el parolon de ili. Estas quelcae eraroi, linguae eraroi, sed consideru de nove che ili estas comenzantoi. Cion tio signifas? Tio signifas che ili sequis esperanto curson quiu dauras pli malpli 2 dec horoin nur. Giu la spectadon, cae gis la fino de la video. Resto con ni, spectu con ni. Saluton, mia nomo estas Francesca, mi partoprenas post magistrezan specialigion pri audvida traducado ĉe la Universitato de Parmo. Mi parolas familie la italan kaj la gaetanan, kiu estas la dialekto de mia urbo, Gaeto, en la centra occidenta Italio. Mi lernis en la lernejo la anglan, la francan kaj la latinan. Dum la universitato mi studadis la anglan, sed ankaŭ la rusan kaj iomete la germanan. Mi parolas pasive Esperanton. Kai mi lernas la islandan. Mi venas el Italio, tie mi loĝas, pli specife nuntempe mi loĝas en Parmo. Mi ŝatas aŭskulti muzikon kaj desegni, legi kaj kuiri. Jen mi. Saluton, mia nomo estas Tomaso. Mi estas bakalaŭra studento pri anglistiko kaj teatro en la Universitato de Amsterdamo.
Mi estas du lingva en la angla kaj nederlanda. Kaj mi lernis en la lernejo la francan, la germanan, la hispanan, latinon kaj antikvan grekon. Kaj mi lernis en la universitato la usonan signolingvo. Mi venas el Nederlando kaj nun mi loĝas proksime al Eindhoven. Mi ŝatas bicikli, piediri kaj arton. Mi volas lerni Esperanton ĉar mi ŝatas lingvojn. Jen mi. Saluton! Mia nomo estas Tomaso, kaj mi volus esti monstro al vi, io kion mi komencis dum la pandemio. Kuiri. Mia plej ŝatata manĝo estas tagmanĝo, kaj hodiaŭ mi kuiris legomojn, ovojn, taspanojn. Nun, por prepari, varmigu la bakujon je 180 gradoj. Oni bezonas du ovojn, 5 tomatetojn, duonan ruĝan paprikon, 1 cacoleron de xenoprazo, kaj iomete salon kaj pipron. Tiam la unua ŝtupo: ŝuti la tranĉitajn legomojn inter la truoj. 2. Mixi la ovojn kun la salo kaj la pipro. 3. Ferŝi la mixon sur la legomojn. 4. Ŝuti la ŝenoprazon sur ĉion. Kaj fine, meti ĉirkaŭ 2 minutojn en la bakujon. Kaj viaj taspanoj estas servopretaj. Bonan apetiton! Saluton! Kiel vi fartas? Mi nomiĝas Claudia, kaj estas studento bakalaŭra pri lingvistiko en la Universitato de Amsterdamo. Mi venas de Pollando, kaj parolas denaske la polan. Mi estas lingvisto, kaj laboras kiel instruisto de la lingvo anglan. Mi ŝatas mian laboron. Mi ŝatas lingvojn. En la lernejo mi lernis la hispanan kaj la rusan. Ankaŭ mi ŝatas kulturojn kaj bicikli. En 2017 mi venis el Amsterdamo kaj komenciĝis la studo. Mi loĝas en Amsterdamo, Nederlando, kaj parolas ion la nederlandan. Mi lernas Esperanto, ĉar ĝi ekscitas min. Jen mi. Saluton, mi nomiĝas Sam. Mi estas magistra studento pri informadiko en la Universitato de Amsterdamo kaj la Libera Universitato Amsterdamo. Mi parolas familie nur la nederlandan. En la lernejo mi lernis la anglan, la francan, latinon kaj iomete la antikvan grekan kaj la germanan. Mi venas el Nederlando kaj mi loĝas en Dimeno. Mi ŝatas muzikon, fotografion kaj programadon. Jen mi. Saluton kaj bonvenon al mia prezentado. Mi nomiĝas Raik kaj mi estas bakalaŭra studento pri historio. Mi estas en mi atria studjaro kaj mi venas el Hilversumo kaj nun mi loĝas en Amsterdamo. Miaj hobioj estas legi historilibrojn, subakvan naĝadon kaj en kvarantena tempo promeni senĉele en orienta Amsterdamo. En mia studo mi multe pristudas jugoslavojn kaj Josip Broz Tito, kiu estas grandioza esperantisto, kaj li estas eble la kaŭzo pro la elekto de ĉi tiu elektabla fako.
Jen mi. Saluton kai bonvenon. Hodiaŭ mi iras al la kanalo inter Amsterdamo kai Rejno Rivero, la Amsterdam-Rhein-Canal en Nederlando. Ĉu vi iras kun mi? Oni diras ke Dio ĉerpis la mondon, sed nederlandanoj ĉerpis Nederlandon. Tio veras. Pli ol 26% de Nederlando situas malsupre de marnivelo. Ni nomas tiujn areojn Poldero. Ni estas nun en orienta Amsterdamo. Ni estas ĉi tie. Tiamaniere, akvo estas abunda en Nederlando, kaj ni ricevas enake lecionojn ekde la aĝo 4 aŭ 5, ofte organizitajn de la elementaj lernejoj. Vi ne scias, kiam vi senintence biciklas aŭ kroma. Jen kluzo, kiu reguligas la akvonivelon inter la kanalo kaj tiu plezirhaveno, ĝi estas malunika. Ni havas multajn kluzojn, pli ol 2000 en Nederlando. Ĉiuj pontoj, kluzoj kaj akvobariloj estas administrateraj de la polderaj administracioj. Ĉiun kvar jarojn ni balotas pri ĝiaj direktoj. Verdire, jen mia favorata akvoborajo. Kluzo 215.1. Pro la fakto, ke mi loĝas en Podero, estas ĉiam risko de inundo. Tiuj bluaj pordoj protektas min kaj aliajn homojn. En okazo de bezono, ĝi fermiĝas kaj protektas min. En Nederlando, la batalo kontraŭ la akvo estas ĉiam ĉeestanta. Saluton, mi nomiĝas Carmen, mi estas studento pri italan literaturon en la Universitato de Parmo. Mi parolas familie la italan kaj la sicilian lingvo, kiu estas minoritata lingvo de sud Italio. Mi lernis en la lernejo la anglan kaj latinon kaj iom da araban lingvon. Mi venis el Sicilio kai mi loggias en Reggio Emilio, mi shat legi libron kai studi literaturon. Jen mi! Saluton, mi nomigas Lisa. Mi estas bacalaura studento pri artefarita intelligento en la Universitato de Amsterdamo, kai mi estas en la tria studiaro. Mi venas el Rotterdamo, kai nun mi loggias en Dimeno. Mi parolas familie la Nederlanda, kai en la lernejo mi lernis la anglan, la francan kai la hispanan. Mi laboras en la bazaro la Tenkatemarkt. Mi ŝatas vojaĝi, ankaŭ mi ŝatas la kulturojn, tial mi studas Esperanto. Jen mi. Saluton. Mi estas Angelika kai mi estas magistra studento pri lingvistiko en la Universitato de Amsterdamo. Mi parolas familie la nederlandan lingvon kaj mi lernis en lernejo la anglan, la francan, la hispanan kaj la germanan lingvojn. Ankaŭ mi lernis la francan kaj la hispanan lingvojn en la universitato. Nun mi lernas Esperanton. Mi venas el Nederlando kaj mi loĝas en Almere. Mi ŝatas biludi kaj danci. Jen mi! Saluton! Mi nomiĝas Filippo. Mi estas bacalaura studento pri classica letteratura ĉe la Universitato de Parmo. Mi denaske parolas la italan lingvon. En la lernejo mi lernis la latinan, la anglan kaj la antikvan grekan. Mi venas el Italio. Mi loĝas en Traversetolo, malgranda urbo ĉe Parmo. Mi ŝatas kurbicikli kaj legi. Jen mi! Saluton! Mia nomo estas Lisa, kaj en tiu video mi montras iun tagon de mia vivo. Mi vekiĝas ĉirkaŭ la oka horo. Mi manĝas bananon kaj porridĝon aŭ patkukon. Lunde kaj merkrede mi laboras. Mi loĝas en Dimeno, kaj mi biciklas pli malpli 10 kilometrojn disde hejme al la Tenkate-merkato. La mercato estas en la occidento de Amsterdamo. En la universitato mi studas artefaritan intelligenton.
mi estas en la tria studiaro. Nun tempe mia lecionoi estas per Zoomo. En la semai finoi mi iras al miai gepatroi. Ili loĝas proksima al Rotterdamo. Tie mi loĝis antaŭ dimeno. Mi promenigas la hundon Max, kai mi babilas kun miai gepatroi kai frato. Mi ŝatas aventuroin. Por mi, tio signifas vojaĝi, festi kai campi. Mi ankaŭ remas ĉe la asocio Skill. En la fino de la tago mi amas reveni hejmen. Bonan tagon! Saluton! Mi nomiĝas Sam kaj mi estas programisto kaj pli ĝenerale teknologi-ŝatanto. Dum ordinara tago mi ofte sidas ĉe ĉi tiuj du tabloj: la tablo kun mia komputilo aŭ la tablo kun miaj elektronikaj aĵoj. Mi ne scias multe pri elektroniko, mi neniam studis ĝin, sed mi ŝatas krei diversajn kuriozajn elektronikajn projektojn. Miaj projektoj ofte estas strangaj sed amuzaj, kaj do ĉi-momente mi estas okupita konekti mian Game Boy al interreto. Ne demandu min la kialon. Generale mi trovas, ke programi por la Game Boy estas tre amuza. Malnovaj komputiloj kaj similaj aferoj aparte plaĉas al mi. Tial, mia plej ŝatata posedaĵo verŝajne estas ĉi tiu, la DEC VT420 video terminal. Ĝi ŝajnas komputilon, sed ne vere estas. Ĝi povas nur montri tekston, kiun alia komputilo sendas al ĝi, kaj sendi tekston, kiun uzanto tajpas per klavaro. Historie, komputiloj estis tiom multe kosta, ke oni ne havis propran komputilon, kaj do oni uzis terminalon por atingi foran komputilon, kiu estis kunuzata kun multaj aliaj homoj. Nune, tiu terminalo ne estas tre utila, vere. Ĝi nur montras tekston, ne bildojn, kaj ĝi estas nigrablanka. Krome, ĝi povas nur montri malmultajn literojn. Sed mi ankoraŭ povas uzi ĝin por ludi Minesweeperon kaj paroli kun miaj amikoj per IRC. Mi esperas, ke mi montris al vi kelkajn temojn, kiuj interesas min, kaj mi antaŭĝojas vidi viajn videojn. Saluton! Mi nomiĝas Heli kaj estas studento bakalaŭra pri psikologio en la Universitato de Amsterdam. Mi venas el Finlando, kaj mi parolas la finnan denaske. Mi loĝas en Amsterdamo, sed mi ne parolas la nederlandan. En la lernejo, mi lernas la svedan, la germanan, kaj la hispanan. Mi ŝatas vojaĝi kaj legi poezion. Miaj hobioj estas korpopilko kaj jogo. Mi laboras kiel tradukisto. Mi volas lerni Esperanton, ĉar mi tre ŝatas lerni lingvojn. Mi pensas, ke Esperanto estas interesa lingvo pro ĝia historia. Jen mi! Bonan matenon el Ruando, la koro de Afriko. Mi nomiĝas Heli. Kai hodiaŭ mi montros tagon de mia vivo en Kigali, la ĉefurbo de Ruando. Sed unue, mi volas dividi iun interesajn informojn pri Ruando. Ĉu vi sciis tion? Ruando estas nur duono de la grandeco de Nederlando. La oficialaj lingvoj estas la franca, la angla kaj la loka lingvo Kinua-Ruanda. Ruandai homoi pensas, ke paroli laute estas mal gentile, do ili parolas tre kvite. La lastan sabaton de la monato,
ciu eliras por purigi la urbon kaj la straton. Ĉi tio klarigas, kiel Kigali estas la plej bura urbo en Afriko. Ruando estas konata pro siaj mil montetoj kaj goriloj. Tamen, viziti goriloin estas tre multekoste, sed bonŝance vi povas viziti la montetojn sen pagon. Mi vojaĝis al Ruando, ĉar mi ŝatas lerni novajn kulturojn. Ruando estas ĉiel malsama kompare kun Finnlando kaj kun Nederlando. La medio, la klimato kaj la historio. Mi pensas, ke estas grave vojaĝi al diversaj lokoj kaj ekkoni lokajn homojn. Per tio vi povas lerni multajn novajn kaj malsamajn perspektivojn. Ĉi tio vere povas ŝanĝi vian perspektivon pri la mondo kaj vi povas lerni ion novan pri vi mem. Ankaŭ, kiam vi vojaĝas, vi povas vidi nian mondon, kiu estas tre, tre bela. Saluto! Mi nomiĝas Filmar. Mi estas bakalaŭra studento pri politika scienco. Mi parolas familie la nederlandan. Mi lernis en la lernejo la anglan kaj la germanan. Mi venas el Nederlando kaj mi loĝas en Sandamo, Nederlando. Mi ŝatas desegnon kaj muziko. Jen mi. Saluton! Mia nomo estas Giovanna. Mi estas 20 jara. Mi estas bakalaŭra studento pri psikologio kaj lingvistiko en la Universitato de Amsterdamo. Mi studas psikologion ekde 2 jaroj. Mi ankaŭ ŝatas lernadon de lingvoj. Mi parolas denaske la punjaban, la anglan kaj la ĉinan. Mia familia esta multicultura. Mi lenis en la lernejo la francan kaj la hispanan, sed mi bezonas praktiki. Mi venas de Ĉinoj en Hong Kongo. Mi loĝas en Amsterdamo. Mi ŝatas kanti, danci kaj kuri por miaj amikoj kaj mia familio. En mi! Saluton! Mi estas Filmar, mi estas bakalaŭra studento de politika scienco, kaj mi ŝatas muzikon. Krome mi pinĉas la basgitaron, jen ĝi. Kaj mi komponas kantoj por mia bando Lord of the Flies, en Esperanto La Senjoro de la Muĝoj. Por mia verŝo de la ekzercizo Iun tagon de mia vivo, mi elektis paroli pri mia muzika grupo kaj nia unua albumo Rat Planet, en Esperanto Rat Planedo. La bando estas mi kaj du amikoj de la lernejo. Mi amiko Tain pinĉas la gitaron kaj mi amiko Shur drumas. La bando estas establita en 2018 kaj ni muzikas metalo kaj punko muziko. Kiam ni establis la bandon, ni esperiĝis el bandoj similaj al Nirvana, Dead Kennedys, Slayer kaj The Melvins. Ni eldonis la unuan albumon en novembro 2020. La albumo Rat Planet estas kolekto de malnovaj kantoj kiujn ni komponis en 2018 kaj frua 2019. La albumnomo Rat Planet ne havas grava intencoj, ni elektis ĝi ĉar la nomo sonas bone. La albumo havas 6 kantoj kaj estas 30 minutojn longa. La album covrilo desegnis se nio amico de lerneo.
Mia plej ŝatata canto de la albumo estas Rattenkrieg en Esperanto Ratmilito. La canto estas 10 minutojn longa. La canta ne havas cantadon, sed ĝi havas vortojn en la germana lingvo. Mi parolas kaj krigas en la canto. la canto racontas pri la bataleto de Stalingrado, pri la perspektivo la germana soldato. La bando estas plej grava por mi, ĉar ĝi ebligas al mi muziki kaj mia amikoj. Espereble ni muzikos vive baldaŭ. Saluton! Dankon pro via vizito en mia kvaranteno. Mi ne povas iri eksteren, do mi dividos unu obion kiun mi faras en dome. Tio estas kanti. Tempo por unu rakonto. Kiam mi estis juna, mi estas vere energia infano. Miaj gepatroj provis trovi obion por okupi mian energion. Felice ĉi tiu problemo solviĝis kiam mi ekspekti muzika prezentaĵo. Mi ŝatas kanti de multaj jaroj kaj mi ŝatis kanti kantojn de multaj lingvoj, ekzemple en la ĉina, hinda kaj angla. Kiam mi havis 6 jarojn, mi aliĝis al la oro de mia lernejo. Mi estis sopranisto ekde 13 jaroj. Kiam mi estis 15, miaj du plej bonaj amikoj kaj mi formis bandon. Mia bando tre furoris kaj mi partoprenis konkurson por mezlernejanoj. Ni kutimis praktiki ĉiutagon en la ludejon ekster la lernejo kaj mi lernis. Mi alvenis domon je la 22 horo ĉiutage post mia praktiki. Por mia malfeliĉa laboro, mi finfine gajnis la konkurson. Kantado feliĉigas min, kaj ĝin konstatis, ke la vivo estas plena de malgrandaj ĝojoj. Kantado estas feliĉe farebla, kaj mi pensas, ke ĉiu devas fari ĝin ĉiutage. Estas multaj ĝenroj de muziko: popmuziko, roko, sol kaj latina muziko. Ili ĉiu eligas alian emocion en mi. Cantado alportas mi passion, kaj ĝi estas unu de la plej grandaj ĝojoj en mia vivo. Ni ne prenas la vivon tro serioze. Trinku viron kaj kantu. Salutojn, karaj homoj. Mi nomiĝas Claudia, kaj mi estas komencantina esperantisto. Hodiaŭ mi volas montri al vi iun tagon de mia vivo. Mi studas, kaj pro ĝi mi pasigas sufiĉe da tempo interne de la domo. Mi loĝas nun en Londono, kaj hodiaŭ en mia lunĉpaŭzon mi biciklis al turo de Londono por promeni sub la bona vetero. La turo de Londono estas granda kaj grava historia ejo. Ĝi estas aro de diversaj ŝtonaj konstruaĵoj ĉirkaŭataj de ŝtonaj muroj. La turo estis konstruita en 12 kaj 13 jarcentoj. Frue ĝi estis forteco kaj malliberejo. Tamen nuntempe servas kvazaŭ kiel turisma allogaĵo. Aldone, ĝi situas en la kerno de Londono, flanke la Tura Ponto. La Tura Ponto estas finkonstruita en 1894, kaj ĝi interligas la nordan kaj sudan partojn de Londono. La ponto estas malfermebla por tiuj kiuj rajtis veni de la plej grandaj kaj gravaj ŝipoj en 20 jarcento. Por esperantistoj estas interesa afero. Fakte, la tradukisto Abel Montagut skribis pri la Turo de Londono kaj la Tura Ponto en lia verko, nome
Poemo de Utnoa. Super la Atlantico, nun al urbego voyagas, ut tu caifi diaso. Jen la Londona fortreso, la ponto de la cefturo, super rivero Tamisa. Jen Westministere brilas subvide nun la abateo. Gi estas la fino de mia promeno, kaj mia filmo. Mi jam bezonas bicikli hejmon. Jam tempesta. Gis! Jen la fino de nia video. Mi volas danki ciuin studentoin por partopreni ĉi tiun excitan projekton. Do denove koran dankon kaj gis la venonta proiecto Erasmus Plusa cun Parmo cae Amsterdamo cune.